هاد les programmes و les investissements هادو ont été engagés il y a de cela 3 ou 4 ans. C'est pas d'aujourd'hui, hein. C'est pas parce qu'on ne peut pas réaliser des centres d'accueil comme ça du jour au lendemain. Maintenant, tout à l'heure, سيد الوالي يتكلم لي قال après qu'est-ce qu'on va en faire؟ لا، قلت له pour le moment nous allons accueillir, nous allons consacrer les conditions pour ces migrants dans leur retour dans leur pays. Alors le migrant qui يجي لهنا يرتاح، ما نقدرش 2000 كيلومتر او جاي من العاصمه، يجي يرتاح نهار يومين ويزيد يروح عين قزام يرتاح نهار يومين، وفيه المراقبة الطبيه، c'est le Croissant-Rouge qui prend en charge l'accompagnement de ces migrants. مع الوزير. احنا notre rôle c'est de mettre les conditions, non, les conditions d'accueil.